Hannig grúpi ó Ard Mhacha le chéile le cúrsaí Gaeilge a bhogadh concin, a bhogadh ag an chéad leibhéal eile agus bhainimiid comhlacht Cairde Teo bliain go leith ó shin agus tá andal concin deanta a gcoinne ó shin. A dús baile fuairmid maoiniú, póirmhaoiniú ó inaisteacht t-eagras agus tá siú idirlín curtha le chéile a gcoinne, tá fostaí lean aimseire a gcoinne, banisteoir, agus comáile sin tá go leor daoine ag obair go páirt aimseire dúine ag dearú cartaí deasa banachtaí agus ag dearú tíléantí agus gansaithe agus hataí. Iríonn Cairde go dealúla chláiste trína agus le bonscoil Ard Mhacha. Is tuismothirí sinne le páistí sna Gaelscoil agus baileann techaí Gaeilge níos fearr dóibh. Baileann an Gaeilge a phríomhshrúthú dífa. So go general de baileann prófáil na Gaeilge ardú in Ard Mhacha. Gí go bhfuil muid réasúnta nua ar léarscail thuaisceart éireann, tá andóchas a gcoinne go glinní daoine go leor faoi Cairde Teo a maihan seo. Mar hampla a bhain tá sé a gceist a gcoinne a ggóir le foras na Gaeilge ifigach fóbartha lean aimseire a bheith a gcoinne ag obair anseo in Ard Mhacha ag chur cúrsaí Gaeilge concin agus is fintriacht hóisialta í Cairde Teo agus nuair nach bhfuil rudaí chomh sin ó thaobh cúrsaí eacnamaíochta ar an uileán seo, tá sé anmhaith go dtuglann rud ag an dóchasach a ógairt go háithríoh donna Gael go bhfuil féidireachtaí ann, go bhfuil maragaí ann agus anuas ar sin go bhfuil taragaí den chéad scaith.